Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal mukarramin, dane-dane para pengelingsir, dane para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, singkatnya hadirin wal hadirat, para jamaah, laki maupun bini yang tiang hormati. Pertama-tama, inggih iring pelungguh tiang sami untuk senantiasa memanjatkan segala bentuk puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saicanin pelungguh tiang sami sampai detik niki, nikmat sehat, nikmat sempat, taufik hidayah, serta inayah, sehingga di kesempatan pagi hari niki pelungguh tiang sami inggih polih pada rawuh ngumpul di tempat yang mulia, di tempat yang barokah. Sama-sama pelungguh tiang sami niki menuntut ilmu. Harapan tenggih mudah-mudahan pengiringan pelungguh tiang sami semangkinan niki tican siq Deside Allah Ta'ala ilmu saq barokah, ilmu saq manfaat, ilmu saq maslahah fid din wad dunya wal akhirah. Kemudian saq kedua, selawat serta salam senantiasa dan selalu ya ngaturang tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan berkat karomah selawat pelungguh tiang sami wabil khusus hadir leq taoq niki polih tesaran syafaah, polih pertolongan, baik leq bawon dunia niki maupun kelak leq akhirat, nggih, sehingga pelungguh tiang sami niki termasuk sebagai orang-orang yang pantas untuk menempati syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin para jamaah yang tiang hormati, inggih, sebelum ngaji tiang pertama-tama ya kiring pelungguh tiang sami untuk sama-sama bertawassul tipaq Deside Nabi, bertawassul dengan para sahabat, keluarga beliau, para pengikut ila yaumil qiyamah. Jadi tendah ya bertawassul inggih dengan para auliyaillah wassalihin, guru-guru pelungguh tiang sami, wabil khusus Syekh Faisal, Syekh Saleh Hambali Bengkel, Syekh Saleh Keta, Ustaz Bukran, Tuan Guru Nuruddin, Tuan Guru Khairi. Wabil khusus endah tiang muassis daripada Madrasah Sa'adatud Darain niki, tiang Tuan Guru Haji Asy'ari. Mudah-mudahan nggih berkat beliau-beliau niki, pelungguh tiang sami senantiasa tican keberkatan leq dalam irup pelungguh tiang sami tiang. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para jamaah yang tiang hormati, ada satu makalah yang mengatakan, nggih, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla amsihi fahuwa maghbunun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa mal'unun. Leq dalem makalah niki nggih mengatakan, man kana yaumuhu, barang siapa, sejuaq dengan saq nggih yaumuhu, jelo saq mangkin niki, khairan min amsihi, lebih solah, lebih bagus, nggih, min amsihi, daripada jelo saq uiq, daripada hari kemarin, nggih, fahuwa rabihun, dengan niki termasuk dengan saq rabih. Rabih niki dengan saq nggih sukses, dengan saq beruntung, dengan saq bebati. Nggih. Jadi lamun dengan nggih jelo saq mangkin niki lebih solah ketimbang nggih jelo saq uiq, araq ruen peningkatan. Nggih. Baik niki dalam segi dunia maupun akhirat, ente. Fahuwa rabihun, dengan niki termasuk dengan saq beruntung, dengan saq sukses, dengan saq bebati. Kemudian saq kedue, wa man kana yaumuhu mithla amsihi. Lamun araq dengan saq nggih jelo saq mangkin niki nggih, mithla amsihi, pade nenten araq bine, nggih, nenten araq bede kance jelo saq uiq, jelo saq kemarin niki, fahuwa maghbunun. Maka dengan niki termasuk orang yang tertipu. Pade bae nenten araq perubahan, stagnan lamun care base mangkin. Nggih. Maka dengan niki nggih termasuk dengan saq tertipu. Saq ketelun ye base, wa man kana yaumuhu syarran min amsihi. Sejuaq dengan saq jelo saq mangkin niki syarran, nggih, lebih buruk, nggih, sire nenten araq peningkatan, malah sire lengeq, ente. Fahuwa mal'unun, maka dengan niki termasuk dengan saq mal'un. Mal'un niki orang yang dicela oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin inggih saq jadi pertanyaan dalem diri pelungguh tiang sami masing-masing, berembe ruen jelo saq mangkin kance jelo saq uiq? Araq ndeq ruen peningkatan jamaah, peningkatan leq dalem nggih ngaji dan segale macem? Nah, niki pengkoreksian diri sendiri, ya. Nggih, embe saq ndeq termasuk, ya, dari saq telu bagian niki. Nah, ya awinan nggih, waktu niki sangatlah penting, ya. Niki adalah merupakan anjuran tipaq pelungguh tiang sami, nggih. Adeq saq semakin lama pelungguh tiang sami irup leq bawon dunie niki, adeq saq semakin solah care ntaq irup. Nggih. Jadi, ndeq saq nggih termasuk dengan saq merugi, tiang. Sire toaq, sire melice je, uli rugi tu nggih. Pelungguh sami niki, tiang, irup ke dunie, umur teberomboq apa bekurang? Hah? Angke nyeq beromboq nggih. Angke jatah irup niki berkurang hakikat ente. Berkurang hakikat niki. Nah, ya awinan araq pepatah Arab, ya. Saq sering pelungguh tiang sami mungkin pirengan niki, ya. Ada pepatah yang mengatakan, "Al-waktu kas-saifi." Al-waktu kas-saif. Waktu niki, ya, maraq kayun pedang. Maraq kayun pedang. Lamun te ndeq potong peleng pedang niki, maka siap-siap tiang pelungguh yang akan dipotong oleh pedang itu sendiri. Artinya, lamun te ndeq manfaatang saq aran waktu niki, wah, siap-siap wah jadi dengan saq merugi, tiang. Waktu niki terlewatkan dengan sia-sia. Wah, rugi tuah niki jatah. Inggih. Nah, ye awinan eleq dalem Islam tiang. Lamun taq kayun bukaq saq aran Quran nggih. Jari patokan umur pelungguh tiang sami. Ye jari patokan umur nggih. Ye jari bates umur dengan niki yaqn kemungkinan yaqn sukses terus menerus atau yaqn nepi aran sengsare terus menerus nggih. Ye jari patokan niki saq tesebut leq dalem Quran niki adalah umur 40 tahun. Nggih. 40 tahun nanti. Nggih. Erin lamun leq dalem Quran niki nggih tejelasang. Patokan umur te niki sukses atau ndeq adalah 40 tahun. Ye awinan leq ayat sebelum niki nggih tejelasang siq Allah Taala agar supaya pelungguh tiang sami niki berbuat baik, terutama tipaq kedua orang tua. Nggih. Nah, ye basen, ye manik Allah Taala leq dalem Quran, napi basen tiang, "Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana." Nggih. "Hamalathu kurhan wa wada'athu kurhan." Nggih. "Wa wassaynal insana," manusie niki teperentah, temanikang siq Allah Taala. Nggih. "Wa bil walidaini ihsanan," untuk berbuat baik, berbakti kepada kedua orang tua. Solah-solah care eleq dengan toaq niki. "Hamalathu kurhanan." Hamalathu kurhan, ya. Jadi dengan toaq inaq te niki, ya, hamil dalam keadaan kurhan. Kurhan niki lelah. Nggih. Lelah niki dengan toaq tiang. Inaq te niki mengandung lelah. Ndeq kuat saq mengandung tiang, ya, teh. Pelungguh sami saq bini. Nggih. 9 bulan, 10 jelo, tutu lain tiang. Bande saq aran kanak leq dalem tie. Nggih. "Wa wada'athu kurhan." Pas melahirkan malik nggih dalam keadaan kurhan, masih lelah tiang. Santer tan lelah ada. Dalam keadaan capek. Nggih. Mempertaruhkan hidup dan mati. Nah, niki tiang pelungguh sami. Nggih. Nah, kemudian setelah niki, "Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahran." Setelah melahirkan, nggih. Kemudian juga sampai kanak niki tejeraq. Napi basene niki lamun leq dareq jeq tejeraq? Tejeraq nyusu, ini teparan. Sapih. Sapih nggih. Nggih. Niki salasuna syahran. Sampai berumur 30, 30 napi? 30 bulan, ndeq 30 taun. Segerah jeraq nyonyok kanak 30 taun. 30 bulan, ya. Jadi nenggih, lamun taq titung ngeleq mengandung saq 9 bulan 10 jelo, teromboq sampai ente sapih niki sampai 30 bulan. Nggih, 30 bulan. 2 taun setenge jari niki. Nah. 30 jelo. Hatta idza balagha asyuddah. Nggih. Sampai kanak niki baligh, kemudian wa balagha arba'ina sanah. Sampai mentok umur 40 tahun. Nah, niki tejelasang leq dalem Quran. Nah, silaq be mangkin ya te, nggih. Neliti iruan perjalanan irup manusie. Eleq saq tiang pelungguh sami niki araq eleq bosang mamiq bini masing-masing. Nggih. Eleq tian inaq, eleq dalem rahim. Niki nggih tetanggung rezeki tiang pelungguh siq Allah Taala. Nggih. Tetanggung ndeq rezeki tetu dalem? Tanggung. Nah, mbe naraq kanak leq dalem tian inaq lalo ngaruh. Mbe naraq kanak leq dalem tian inaq begaji. Araq mauq sertifikasi dalem tian inaq. Naraq aja. Nggih, naraq dengan itu gawe bangket naraq aja. Jari nuan tetanggung siq Deside Allah Taala rezeki niki melalui satu jalan. Mbe jalan rezeki niki? Tali puser. Kan puasa niki jalan rezeki. Enggak nuah jalan rezeki niki. Mbe langan tetitipang rezeki niki tiang langan inaq nggih. Ya, jadi lamun ibu inaq niki ndaran pecel, nggih, anak niki pun ndaran pecel tu dalem. Lamun pelungguh misal jari inaq niki ndaran pindang, mauq rasa pindang itu masih. Nggih. Nah, begitu juga lamun kakenan saq ndaran si ibu niki halal, nggih. Rezeki kanak itu dalem pun niki dari sesuatu saq halal. Lamun haram om daran, nggih, saq pulihin kanak niki pun dari sesuatu saq haram. Nggih. Nah, niki ya jalan ta. Ya jalan. Araq sekeq jalan rezeki niki ta. Tetanggung siq Allah Taala niki ta. Tanggung rezeki tiang pelungguh pas leq dalem tian inaq ta niki tetanggung. Wah, kemudian demen lahir, nggih, tejauq tejuk. Mbe toq telahir laeq? Puskesmas apa belian? Belian. Ah, belian. Ah, pade tiang masih belian laeq tiang. Ah, nggih. Jauq jok belian teh. Kanak mangkin jaq uli puskesmas li tejauq teh. Atau rumah sakit nggih. Ah, nggih. Tejauq, tejauq puskesmas, tejauq jok belian. Pelungguh sami lahir leq bawon dunie niki. Demen lahir, muq ie toq tepeleng terus jalan rezeki meniki siq dokter atau siq bidan atau siq belian. Tepeleng tali puser meniki kan. Ah, nggih. Jalan rezeki satu-satunya anak bayi niki dipotong. Tepeleng apa ndeq? Tepeleng nggih. Wah, jalan rezeki tadi kita peleng. Laguq demen wah tepeleng jalan rezeki kanak saq baruq lahir niki nggih. Siq sifat Rahman Rahim Deside Allah Taala tipaq kanak niki. Sekeq tepeleng jalan rezeki, laguq tedatengan due malik jalan rezeki. Mbe saq due? Ah, nggih. Ah, iya. Due jalan rezeki malik tican siq Allah Taala. Nggih. Nah, kemudian demen wah sampai salasuna syahran. Demen wah 30 bulan, umur 2 tahun, kanak niki. Saran inaq, ndeq mele repot wah. Mamaq jaga endah bekereq. Nggih. Halo, jeraq nyonyok anak malu ni terus kan. Tesapi terus ente. Malik tejok-jok belian, belian ni tejeraq nyonyok apa ndeq? Jeraq nyusu niki le belian oleh dokter. Ah, belian malik le tebeke te. Akhir nggih tesapi. Nggih, malik tepotong te. Jalan rezeki saq due. Tepeleng malik jalan rezeki si inaq kance amaq nyi meleng. Laguq nggih. Demen wah tepeleng jalan rezeki saq due malik teromboq jalan rezeki siri lueq te. Akhir kanak niki nggih setelan napi unin teparan tiang engkah nyusu. Ah, ye taun terus taun belakoq te. Belakoq beli permen, beli jaje, segale macem selapuq netame terus te. Siri lueq jalan rezeki kanak niki nggih. Lueq jalan rezeki. Nggih. Ah, kemudian deme ngumbaq anak kembije meniki saq masin gati lucu-lucu ruen tiang. Gemek. Kanak niki. Lueq kembe saq lueq dengan demen tipaq kanak. Nggih. Lueq dengan demen, lueq dengan mele umbaqan terus dah. Kadang laun tegetiq sangkepan niki teh. Kadang laun tesiduk kanak niki teh. Tekapung, tetumbaq ente. Nggih. Nah, sengaq kembe ente. Sengaq saq kanak niki ye bersih eleq dose. Nggih. Sekeq tepeleng jalan rezeki siq Allah Taala teromboq siq due. Due jaq tepeleng ni siri lueq entan teromboq. Lueq dengan kangen, lueq dengan mele umbaq, lueq dengan mele kapung. Saq aran kanak. Laguq lamun wah tiwoq semet baoq araq mele umbaq. Hah? Kembe ndaraq mele umbaq soal nggih sengaq wat begaoh kance dose salaq teh. Wah becampur rage awak niki siq dose bande. Ruan dose salaq niki terus, nggih. Nah, niki tiang. Rin kanak niki, nggih. Tican rezeki sandin putus-putus siq Allah Taala, nggih, sengaq saq bersih leq dose. Kanak niki, nggih, tican siq Allah Taala niki tedemen isiq dengan lueq niki sengaq bersih leq dose. Yawinan lamun pelungguh tiang sami niki, nggih. Lamun taq kayun rezeki te niki lancar. Kayun saq aran nggih tedemen isiq batur. Nggih. Niki ye kunci nanti. Ya kembali nggih maraq kanak. Artinya bersihang diriq nggih. Artinya kita tata kembali hati pelungguh tiang sami niki adeq saq bersih eleq dose, dose salaq. Berembe care nggih, tentu sekali dengan bertaubat. Bersihang juluq niki tiang. Bersihang juluq niki tiang. Kemudian demen wah bersih, iye lit kita hiasi. Nggih, kita hiasi dengan tentunya amal kebaikan. Nggih, lamun masih letak, lamun masih kotor, saq aran bale niki mu iye lim hias, sirin kotor, luun bale niki sirin ure tiang. Nggih. Jadi saq terpenting pertame niki nggih, bale niki tiang harus kita bersihkan terlebih dahulu. Bersih niki segala kotoran, terus iye lit hias tiang. Pasang macem-macem hiasan niki, ampun bagus ruan bale niki. Ate tiang pelungguh sami pun maraq meniki tiang. Pertame nggih bersihang juluq tiang. Bersihang eleq napi, tentu sekali eleq kotoran saq araq. Napi jari kotoran, kotoran niki dose salaq dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Petulak temalik tipaq Deside Allah Taala tiang. Nggih, muq setelah niki ye lit nghias, nggih. Kita hiasi dengan amal kebajikan, dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lamun wah solah bale tiang, nggih. Lueq dengan mele singgah, lueq dengan mele mampir, insah dengan to dalem tiang. Niki lamun wah, ye solah. Ini balen masih perikap, kemudian tehias, masih reure ruan tiang. Nah, nggih. Nah, ya awinan bates tiang pelungguh sami niki tiang untuk senantiasa berbuat baik, beramal soleh. Niki nggih, iye menurut Al-Quran maraq atur saq baruq patokan niki adalah 40 tahun. Nggih. Lamun sampai 40 tahun tiang pelungguh nenten berubah, pegawean niki malahan siri lengeq misal tiang, siri menurun ruan, alamat wah niki tiang. Alamat yang lengeq sampai akhir. Nah, ndeq saq mesti angejaq tiang. Dengan akhir hayat tiang pelungguh sami nggih Allah Taala doang saq lebih wikan tiang. Laguq iye alamat wah niki tiang. Nggih, lamun wah 40 taun wah kurang selapuq lain tiang. Nggih. Pemireng teniki kurang, Penyeremin te niki kurang, nggih. Kurang selapuq jengku te niki wah lemes te. Wah lemes wah. Nggih. Lamun 40 taun niki. Ye len merida pemalik. Nah, ya winan lamun solah sampai 40 taun tiang pelungguh sami niki ndeq man berubah. Kaya alamat. Laguq lamun sampai 40 taun pelungguh tiang sami niki, ie tak terberubah terus tiang. Ie tak terberubah, ie tak sire taat. Nah, insyaallah niki tiang alamat daripada husnul khatimah. Alamat wah niki solah saq jari akhir. Nggih. Nah, ya awinan sebelum 40 taun niki tiang. Laguq inaq-inaq siq wah 40 taun ke atas wah. Wah. Nggih. Nah, sebelum ya 40 tiang, pelungguh sami sendeqman 40. Nah, niki ya manfaatan dengan sebaik-baiknya. Adeq saq berbuat baik, terutama maraq isin Al-Quran saq baruq niki tah. Itu tak berbuat baik pertama saq paling rapet yaitu Pangeran dengan toaq te niki tah. Dengan toaq te niki itu tak berbuat baik tah. Sehingga araq telu dengan saq beruntung leq akhir zaman, ie basen tah. Mbe saq telu? Pertama dengan saq bekti tipaq dengan toaq tah. Niki beruntung tah. Dengan saq berbakti kepada kedua orang tua. Nggih. Ie pintu surga saq paling gampang, paling muraq niki tah. Bektikan dengan toaq. Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu taala anhu, nggih. Beliau ketika ditinggal oleh ibunya, tiang, ninggal mamiq bini niki Sayyidina Hasan Al-Basri, nangis begoloq ente. Imam Hasan Al-Basri niki nangis. Muq ie isiq dengan teh. Ya Imam Hasan, engkau ini seorang ulama, kau ini seorang wali. Tidak pantas engkau niki menangisi orang mati, maraq nggih, karena kodeq enten nangis ente. Dan penangis inaq ane niki, Imam Hasan Al-Basri. Laguq napi jawab tiang Imam Hasan Al-Basri? Oh, ndeq kenangisan. Bukan saya menangis karena ibu saya meninggal. Bukan saya menangis karena tidak menerima takdir Allah. Ndeq, ye siq ente. Laguq saq muq tangisang, ye base ente. Nggih, tertutup pintu surga, ye siq ente. Jalan menuju surga keniki tertutup, wah mangkin. Nenten araq tokaq bekti malik, ye base ente. Ye saq mun tangisang ente. Nggih, ye mun tangisang niki. Si Imam Hasan Al-Basri. Nah, niki golongan saq pertame, nggih, saq beruntung leq akhir zaman niki adalah orang yang senantiasa berbakti kepada kedua orang tua. Saq kedue, ente, orang yang beruntung leq akhir zaman niki adalah para istri yang senantiasa berbakti kepada suami. Nah, ya, inan mati-mati leq selakiq, ente. Wong kayun beruntung. Nggih. Napi juaq saq perintah niki nggih siap, kecuali perintah maksiat kepada Allah. Nah, saq ketelun ye base ente dengan saq beruntung niki adalah orang yang ahli sedekah. Dengan saq girang bersedekah, girang berbagi. Nah, niki saq beruntung ente. Nah, niki nggih, ye saq sebelum pelungguh tiang sami niki berumur 40 tahun. Nah, manfaatan dengan sebaik-baiknya. Nggih, manfaatan dengan sebaik-baiknya. Niki perintahan Allah Ta'ala, ya. Nggih, niki perintahan Allah Ta'ala. Adeq saq tiang pelungguh sami niki berbakti. Nggih. Wah, endah nggih adeq saq jagaq. Nggih, ruan rezeki te niki adeq saq tetep halal, ya. Leq saq leq dalem kandungan. Sampai nggih tiang pelungguh sami niki menghadap Allah Ta'ala niki adeq saq halal bae, saq tame ke rage awak te niki. Di samping kita menghindari sesuatu yang syubhat, apa lagi saq haram. Iya, wah eleq nanu tiang, ampur. Kanak saq soleh, kanak saq alim, niki lahir dari rahim orang tua yang soleh. Orang tua yang menjaga makanan, menjaga pakaian, menjaga perbuatannya dari sesuatu yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Nggih. Bukan berarti nggih, misal dengan toaqne penter, kan, belum tentu anak niki penter. Atau dengan toaqne alim misal, kan, belum tentu anak niki alim. Kan. Nggih. Laguq lamun dengan soleh, dengan soleh niki nggih dengan saq tao jagaq syariat, tao jagaq halal kance haram niki tao bedeang. Nah niki insyaallah kanak saq lahir niki kanak saq soleh, kanak saq alim. Nggih. Tuan guru niki nggih, belum tentu bisa melahirkan tuan guru juga tiang. Nggih, belum tentu tiang. Laguq dengan soleh insyaallah yang melahirkan anak yang soleh. Ini bukti tiang. Buktinya adalah Sayyid Abdullah bin Mubarak. Nggih. Araq ulama, ie saq bepasengan Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Mubarak niki termasuk waliullah, termasuk dengan alim, dengan faqih. Nggih. Niki Abdullah bin Mubarak. Terkenal niki kita. Nggih. Beliau niki bije ni siq Mubarak. Mubarak aran amaq niki. Mun saq aran Mubarak niki nenten ulama, ta. Mubarak niki nenten pejabat. Mubarak niki nenten dengan alim. Mubarak niki nggih tukang tunggu kebon, taoq ni, ta. Tukang tunggu kebon, buruh, buruh tani. Mencari tiang pelungguh. Nggih, jadi lain araq seorang gubernur yang bernama Nuh Al-Marwazi, ta. Araq sekeq gubernur, nggih, yang bernama Nuh Al-Marwazi. Beliau gubernur niki tiang bedoen bije nine tiang. Solah inges bije niki tiang, satu-satunya. Nggih. Araq sekeq bije tiang. Nine bije niki solah inges tiang. Kemudian beliau niki gubernur niki tutulin pete saq jari calon menantu. Nggih. Mun pete mun duruh calon menantu saq pas gati kance bije niki tah. Nggih. Laguq saq mun nggih nyerioq ruan siq gubernur niki nenten araq saq pas ruan saq jari calon menantu. Nenten araq saq pas ruan tah. Akhirnya beliau nggih niki lalun bekedeq ke tiang jok kebon, tiang kebon anggur. Nah, kebon anggur wah, tiang. Araq kebon anggur niki gubernur niki tiang. Nah, muq kebon anggur niki tetunggu isiq Mubarak aran tiang. Ya, jadi tukang tunggu kebon. Nah, ampure tiang. Mun saq aran Mubarak niki nggih. Napi aran? Nenten gagah Mubarak. Nah, dengan bereng letak. Iya lengeq wah tiang. Ampure lengeq memang tiang. Nenten gagah Mubarak. Muq kemudian jeleng, tukang tunggu kebon malik tiang. Akhir nggih gubernur niki bekedeq leq kebon tiang, kebon anggur niki tiang. Nah, temanikang Mubarak tukang tunggu kebon. Mubarak, ye siq entan gubernur niki. Coba piteang tembe anggur saq paling manis, paling mateng, paling manis coba piteang. Berari terus langsung Mubarak niki. Mun bait anggur sekeq juluq tiang. Mun aturang tipaq gubernur. Nggih. Silaq Tuan Gubernur isiq entan. Terasaq siq gubernur niki, demen terasaq mu langsung tesempru teh. Sempru. Makan kepedis sini sini kecut. Kecut anggur niki teh. Pita saq lain isiq entan. Pita saq paling manis isiq entan. Akhirnya, berarin malik Mubarak, mun pite, mbe saq taoqn paling manis niki. Mun bau malik anggur niki. Lalu ngaturang malik tipaq gubernur. Demen terasa malik pedis ente. Petang temalik mbe saq taoq paling mateng, paling manis. Ne, tutulin tepite. Ternyate denaraq bae saq manis mate. Nggih. Akhir nggih tetegur Mubarak niki. Eh, Mubarak, pire taun kamu wah tunggu kebon sini? Maka ndeq taun taoq anggur saq manis. Ndeq taun taoq anggur saq, nggih, mate masih entah. Ampure gubernur isiq Mubarak niki. Pelungguh mum gaji ke tiang isiq. Sekedar jari tukang tunggu kebo. Nenten gaji jari tukang rasaq, tukang cicip isiq ente. Mun ndeq bani ampure yaq nyicip sebiji leq anggur pelungguh meniki isiq ente. Dalam beberapa taun niki ndeq kuat saq nyicip isiq ente. Akhir nenggih terkesan niki gubernur teh. Oh, masih araq aran dengan saq jujur maraq Abdullah, maraq Mubarak niki teh. Oh, iya, ni teketuan teh. Eh, Mubarak, isiq ente. Mele merariq kamu, isiq ente. Nggih, ya, isiq ente. Mele, nggih, isiq Mubarak. Araq ruen calon, isiq ente. Mun enten araq, saya jari kanggoq saran Mubarak bereng. Bereng letak jari tukang tunggu kebon. Mele merariq ya basen gubernur. Nggih, Tuan Gubernur. Ah. Merariq wah ya maneh isiq ente. Saya kan cekak merariq ya isiq Mubarak, Mubarak niki. Tu anak aku, ya, isiq ente. Anak saq nine. Akhir Mubarak tertunduk malu, ya. Ndeq pantes gubernur. Ndeq pantes isiq ente. Ah, tenang, pokok mele bae, urusan pantes ndeq tendeq, aku ngepeq urusan isiq ente. Aku ngepeq urusan isiq gubernur. Akhir nggih temanikang bijen saq bini niki, tiang bijen saq satu-satunya gubernur niki. Nggih, tepanggil isiq abah ente. Langsung inaq tepanggil. Ngeraos dah. Ah, nani jaq. Waktu ndait. Waktu ndait jari calon menantu ke isiq ente. Jari calon semame kamu. Jari calon menantu, yunin kene sebinian te. Namun iya basen sebinian gubernur niki. Oh, sai niki, kak tuan isiq ente. Sai niki jari calon menantu. Anak raje mbe. Nggih. Bijen gubernur saq mbe jari calon menantu ke niki. Oh, saq jari calon menantu mene jaq kalah-kalah bijen raje. Kalah-kalah anak gubernur jari calon menantu. Angkaq sai kak tuan isiq ente. No, Mubarak. Mubarak saq mbe. Ah, Mubarak tukang tunggu kebon isiq ente. Tinju tinaq niki. Pecuan te kak tuan isiq ente. Gerana Mubarak jari calon menantu ke isiq. Nggih, Mubarak ke isiq ente. Akhirnya teketuan, tiang saq bini niki, tiang. Napi aran bijen saq bini niki teketuan. Oh, berembe kamu mele ape ndeq tejodohang kance Mubarak. Nah, saya ingat saq bijen niki pun perempuan yang berbakti kepada kedua orang tua, enggak bahasa. Nggih, Abah. Napi saq pekayunan pelungguh. Yaq mati doang isiq ente. Bijen saq nine niki te. Kire-kire araq mangkin bije kanak nine maraq meniki. Ya. Nggih, ye isiq akhir ente. Mati ente, Pak, dengan toaq. Nah, mun ye berkat nggih kejujuran saq araq leq dalem Mubarak. Berkat kanak saq nine niki bakti leq dengan toaq ente. Akhirnya melahirkan seorang ulama yang bernama Abdullah bin Mubarak. Ulama saq jari waliullah, ulama saq faqih, alim luar biasa. Niki namanya Abdullah bin Mubarak. Nah, ya winan. Inaq-inaq saq hadir niki, saq ndeq nuah araq calon menantu, nggih. Pete calon menantu saq maraq mubarak. Melen. Pete saq jujur maksudnya teh. Jujur, solah, soleh sifat teh. Sampunan saq nggih. Lah milik-milik teh. Jujur, gagah, soleh, nah. Tunggangan doang saq laun mun serminang, sengaq saq nunggang mobil ye uli. Padahal mobil bau singgaq laun teh. Mobil bau singgaq. Kemudian dia ben merariq, bijen utang penoq terus. Nyalaq wah. Pete saq memang keruan-keruan saq soleh, nggih. Saq memang tahu tentang agama, lebih-lebih lamun lulusan pondok pesantren, saq jujur, niki saq temit. Agar supaya anak keturunannya nanti juga soleh. Nggih, lamun inaq nie solah, anak apa, amaq nie solah, insyaallah anak keturunan niki pun yang solah. Nggih. Nah, hadirin para jamaah yang saya hormati, inggih. Mudah-mudahan pelungguh tiang sami nggih senantiasa diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala umur pelungguh tiang sami niki mudah-mudahan nggih tican keberkatan. Eleq bije jeri meniki tican keberkatan. Eleq due bande pelungguh tiang sami niki pun mudah-mudahan tican keberkatan siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Dait endah mudah-mudahan saq tetep tican istiqamah dalam menjalankan perintah Deside Allah Subhanahu wa taala. Inggih, mun saq terakhir, tiang tunas inggih sekali lagi pahala petihe. Nah, ya teniatang tipaq Deside Nabi, para sahabat, keluarga beliau, para pengikut ila yaumil qiyamah. Kemudian teniatang endah tipaq nggih selapuq lain aulia illah was salihin, para ulama, para salihin ini kita guru-guru pelungguh tiang sami. Teniatang endah tipaq dengan toaq pelungguh tiang sami, baik yang sudah meninggal dunia maupun masih araq ini kita. Mudah-mudahan selapuq lain ini kita tican pengampunan rahmat siq Deside Allah Subhanahu wa taala, tula keberkatan tipaq pelungguh tiang sami. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para jamaah yang tiang hormati, nggih. Muq sekedar niki ya atur, kemudah-mudahan bermanfaat. Tiang akhiri, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih. Tanya jawab. Ah, sudah tutup dong. Araq. Inggih. Daweg kita. Amin. Amin. Sila. Nenten araq ada? Nggih. Sila amin. Oh, nggih. Araq juga. Ampun. Nggih. Nabi Nuh kan 1250 tahun umurnya. Nggih. Terus pengikut-pengikutnya itu apakah sama umurnya sama pengikut-pengikutnya? Terus Nabi Nuh ini kan hobinya dia beranu, buka pengajian aja, ceramah, khotbah. Nggih. Sampai berapa, 50 berapa tahun itu berkhotbah dia. Nggih. Terus ikutkah pengikutnya itu ikut umur kayak Nabi Nuh? Mohon penjelasan. Nggih, nggih. Ah, nggih. Ampure tah. Nah, memang keadaan manusia niki tah dari awal penciptaan Adam niki nggih sampai manusia saq terakhir tah. Niki menyusut tah. Manusia niki sering menyusut. Menyusut dalam raga awak niki pun menyusut ya. Dalam segi umur pun niki ya menyusut. Nggih. Jadi umat-umat terdahulu niki memang nggih raga awak niki beleq-beleq kan. Nabi Allah Adam doang niki nggih ketinggang. Pira haste tiang beradik je lamun ya. Meli nggih Nabi Adam je bau nak beseladah leq madrasah niki wah. Si beleq nanti niki Nabi Adam. Nah, kemudian nggih umurnya pun niki ribuan tahun tiang. Tican siq Allah Taala. Nah, termasuk Nabi Allah Nuh alaihissalam. Niki ribuan tahun. Nggih. Dan termasuk para pengikut-pengikutnya niki tiang. Bija-bijan siq beliau niki pun nggih tican umur sampai ribuan tahun. Nggih, para pengikutnya niki tiang. Selapuq rata-rata manusia maraq meniki lain tiang. Nabi Nuh niki bedoen bija Syam, Ham, Yafis tiang. Cara Kanaan tiang. Nah, Sam, Ham, Yafis niki tiang. Ya, saq selamat nggih. Saq mengikuti Nabi Allah Nuh alaihissalam. Nah, saq bakat kena isiq dakwah Nabi Allah Nuh alaihissalam. Niki Sam, Ham, kance Yafis. Sam niki nggih lamun taq ndeq pelih niki adalah keturunan orang Arab. Ham niki ya keturunan orang yang berkulit hitam. Yafis, ha, niki ya keturunan orang yang berhidung pesek dan bermata sipit dan keturunan orang Turki niki ya Yafis ya. Ya termasuk pelungguh tiang sami niki. Ha, orang Mongoloid tu ninte paran. Ha, niki ya memang saq nggih ikut dengan bapaknya Nabi Allah Nuh alaihissalam. Ya memang nggih terus menerus sampai mangkin umur manusia niki semakin nggih berkurang tiang, menyusut tiang. Semakin singkat tu umur pelungguh tiang. Nah, umur umat Deside Nabi saq paling singkat. Nggih, rata-rata tiang pelungguh berumur 63 tahun. Nggih, umur Deside Nabi 63 tahun. Niki standar tiang. Nggih, standar umur tiang. Amun wah liwat siq 63 jaq, nggih, alhamdulillah, lueq bonus tican tiang. Bonus tiang. Lamun pelungguh sami ndeqman 63 tahun mendekati, niki wah siap-siap wah. Siap-siap. Ande taq tepanggil aja nggih rida-rida. Nggih. Ande taq tican umur tambahan malik je syukur ya. Manfaatang dengan sebaik-baiknya tentu sekali dengan beribadah itu taq manfaatang. Niki mengenai umur tiang, Allah Subhanahu wa taala alam. Nggih. Sampun? Sampun nggih? Nggih. Nggih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الحامدين، حمد الذاكرين، حمدا يوافي ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا طفلا إلا ربيته وأصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها. اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.